Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor. Dziś mam dla Was naprawdę ciekawy zestaw figurek, jakiego w Kobi jeszcze nie było. Przed Wami sześciopak Iwo Jima 1945. Zapraszam do oglądania. Kobi. Buduj historię klocek po klocku. Od 19 lutego do 26 marca 1945 roku bezwzględne walki o wyspę Iwo Jima trwały w piekle ognia i krwi. Bitwa o szczyt Surbaci, która zakończyła się 23 lutego, nie była końcem tej batalii. W rzeczywistości japońscy żołnierze broniący się z ukrycia w gęstej sieci tuneli i schronów stawiali opór aż do ostatnich dni marca. Spośród amerykańskich Marines, którzy na zawsze zostali uwiecznieni na fotografii, trzej stracili życie w wyniku dalszych brutalnych zmagań. To zdjęcie, moment, w którym flaga pojawiła się nad wyspą, stało się nie tylko symbolem zwycięstwa, ale również najwyższego poświęcenia. Nagroda Pulitza dla Joe Rosenthala była tylko symbolicznym ukoronowaniem tej chwili, która poruszyła serca ludzi na całym świecie. Zacznijmy od pudełka. Samo pudełko wygląda bardzo ciekawie, no i przedstawione są najważniejsze informacje. Jest tutaj nazwa zestawu, ilość elementów, numer zestawu, również ilość figurek. Tutaj mamy aż 6 figurek, ale również jest logotyp 80. rocznicy walk o wyspę Iwo Jima. Na odwrocie również przedstawione jest kilka ciekawych informacji. Między innymi są tabele, które opisują bronie, które tutaj mamy dołączone, ale również jest archiwalne, oryginalne zdjęcie, na którym właśnie ten zestaw był wzorowany. Przejdźmy zatem do samego zestawu. Sam zestaw to nie tylko sześciopak, gdzie znajdują się 6 figurek amerykańskich Marines, ale również jest to specjalna klockowa podstawka ekspozycyjna, dzięki której możemy wszystkie te 6 figurek naprawdę godnie i w ciekawy sposób wyeksponować. Figurki przedstawiają żołnierzy amerykańskiej piechoty morskiej, czyli Marines. I tutaj ogromne wyrazy uznania dla Kobi za to, jak te figurki wyglądają. Doskonałe, bardzo szczegółowe nadruki na torsach sprawiają, że każda figurka wygląda inaczej. Również ich głowy. Spójrzcie, każda główka, każda figurka ma inny wyraz twarzy. Jest tutaj wymalowane szczęście, smutek, zmęczenie, ale również wola walki. No i hełmy. Piękne hełmy amerykańskie M1, które mają pokrowce z tym charakterystycznym kamuflażem, który właśnie był wykorzystywany na Pacyfiku. Również tutaj robią niesamowitą robotę. Jeżeli chodzi o akcesoria, które mamy tutaj dołączone, to można wspomnieć m.in. o dwóch karabinach M1 Garand. Jest tutaj również karabinek M1 Carbine oraz karabin maszynowy BAR, czyli Browning Automatic Rifle. Oprócz tego, myślę, że też można zaliczyć do akcesorium, znajduje się wielka flaga amerykańska, która zamocowana jest właśnie na wielkim takim drewnianym maszcie. Warto też zwrócić uwagę na tą właśnie podstawkę ekspozycyjną, która, nie bójmy się, wygląda naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, że będzie to dobry tor, w którym pójdzie Kobi w następnych takich zestawach i że w ofercie znajdzie się więcej zestawów, które wzorowane będą na archiwalnych zdjęciach, bo tutaj ta podstawka, powiem to jeszcze raz, wygląda naprawdę fenomenalnie. Kolory, ukształtowanie terenu, wszystko wygląda tak, jak na archiwalnej fotografii i patrząc na to, aż czuje się ten klimat Pacyfiku i tych walk, właśnie tych zajadłych walk w 1945 roku. To już wszystko na dziś. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, zachęcam do polajkowania i skomentowania, a jeśli wciąż tego nie robicie, to również do zasubskrybowania kanału Kobi. Do zobaczenia w następnej recenzji i pamiętaj, buduj historię klocek po klocku.